Các binh mã chầu pang binh quân khảm lễ, khảm lễ bộ phạm phung dô phủ thổ công, chầu pang bộ phạm phung dô không cờ hài. Khảm lễ bộ phạm phung dô phủ tào quân, chầu pang bộ phạm phung dô tị linh trang Ngô Bê. Ngô Bê pho lì giang tào quân lý họ, khảm lễ bộ phạm phung dô phủ đầm phương, chầu pang khảm pang bộ phạm phung dô mưa đầm tổ. Khắm mặt tổ tiên pô đầm hậu ca sen lý họ cốc mi ô chộ mi say, say pháp cũng mi say mô linh há linh cũng mi say mi leo. Khảm lễ bộ phạm phung dô phủ lộc không dô mường ngóng kê nông ca thô tị lý ca tài hông. Khảm lễ bộ phạm phung dô phủ nặng lông dô mường nặng tay. Say nặng ơi quân dăm ngủ về. Binh mã khảm âu mưa đai lễ qua la sông, chầu âu mưa đai la păng qua hải đai lễ lý giang đai păng lâm họ. Khảm âu phết lẩu luông chầu âu chùm lẩu đao khảm âu pảo lẩu an, tăm âu cô khẩu than khảm âu bản cô ngọc khảm âu nhăng đôi cô kim ngân chầu âu nhăng đôi bầm vàng bạc ơi. Khảm âu ngân sen phak vắng bạc sen cân chầu âu cô kim ngân sen phan khảm âu ký chữ phước lòng khen chầu âu ký chữ kéo chữ đen lòng đôi. Khảm âu ký hình tại thay thân chầu âu ký hình nhận thầy an. Khảm âu cốc khâu an vạn trẻ chay mỏi lộ khảm say mỏi mòn khảm leo. Lòng mưa đai lễ mi lai rơng khảm đô đai pang mi lai mòn chầu leo binh chu khảm lễ bộ lọt tẹo cửa sông chầu pang khảm pang bộ lọt không cờ hài. Lễ này bộ thúc mọc bên sông pang này bộ thúc lâm bên hải ơi. Binh chu khảm lễ qua bên bể thông quan, chầu pang khảm pang qua bên sông thông báo ơi. Dập thêm binh mã coi áp lễ qua sông binh quân coi tăm pang qua hải. Binh mã du cơ hải tiếp cầu, binh quân du cơ sông tiếp số. Áo khẩu có phải tiếp cầu à? Tiếp cầu vàng khẩn na, tiếp cầu kim cầu ngân khẩn mệnh. Tiếp cầu vàng ư ha số ha tên tư pô tư mê tư lục tư lan tư nam đến nữ lục bó cỏ lý giang lục va lan va đầm hồng. Tiếp cầu vàng bậc mẹ vi giang tiêu nữ nhất số 61 ปี lên tuổi phục bóc mân họ lý giang nam trai nhất số đầy ơ 49 ปี lên tuổi. Tiếp cầu ơi, lục bó khó liềm la li a già, lâm giang lục lu qua đang sam số đầy 49 ปี lên tuổi. Tiếp cầu lục bó khó lý giang nam trai nhất số 28 ปี lên tuổi lục bó lý giang nam trai sam số. Cùng va đầy 25 ปี lên tuổi. Cả binh mã tiếp cầu vàng khẩn na, binh quân tiếp cầu kim cầu ngân khẩn mệnh. Tiếp cầu minh đầy thông, tiếp cầu kim cầu ngân đầy hào. Tiếp cầu bộ hư cầu nảy ngã nghiêng cầu minh cầu kim cầu ngân bộ nghiêng ngã. Tiếp cầu bộ hư cầu nảy tạo lòng sông, cầu kim cầu ngân bộ đầy lòng lòng hải. Cầu nảy lòng lòng hải bộ đầy, cầu kim cầu ngân tạo lòng sông bộ đầy. Tiếp cầu bộ hư cầu lách tắc chang cầu kim cầu ngân bộ tăng ton. Binh mã âu kim lách tóc chang ba, binh mã âu teng lách tóc chang, binh quân âu teng khang tóc tóc. Hello Tuấn đẹp trai nha. Lòng mưa này à ơi, tiếp cầu bộ hư cầu ngã nghiêng cầu kim cầu ngân bộ nghiêng ngã từ này à, lục bóc đầy mạnh hơn pì trai. Lục phá đảy seng hơn pì trai pì có nơi. Từ nay lung bóc hậu đảy heng lụm mạ tăng cân đảy chả lụm lư đảy du hạo pạc pì đảy du ly pà khô. Từ nay lục bóc hậu ăn chép tí san ăn mạ pì đảy đảy xịch sủi say đảy đảy sủi pháp ơi. Bộ hư chếp bưng sai tô ma mi hư chếp bưng sa tô ọc bộ hư chếp phu pót bộ hư lọt phu chơ. Bộ hư chếp tơ say bộ hư pạ sim tàu. Lông bó khảu sắp phăm tứ nảy nọn yên lục pa hảu hăn chang nọn nọn. Sắp phăm bó phăn hăn pay tảư pay nơ, hăn chang bó đảy lơ ỉ ư ỉ ác ơ. Hay bình thường thôi thầy ơi. Tứ nảy lục póc khảu đảy lục như đao, vả hảu cũng đảy khảu như dọc, đảy má pên cổ lung, đảy sung pên cổ côi. Đảy sống bằng cây đa, già bằng cây thông, đảy sống hơn cha, đảy già hơn mẹ. Lông bók lan bók đảy thông minh, lục pa đảy thông sáng. Tứ nảy son nảu sư kéo pay lảu lát, sư hák pay lảu lên. Săn lăng pay hén việc nhà quan ngạy sau pay hết quan nhà nước ơi. Cang văn cang du khai tăng quan du mường tăng chức tăng chức mì mình tăng quan có tiếng. Lục póc khảu pi nảy lý gia pi nả ti thưng mi lảu cắp sông mi lảu xa cắp toi. Cắp toi đẹp xuyên cắp sông đẹp đẽ. Minh chú ơi, tứ nảy páo đâu à, lục póc khảu đảy lục như đao. Vả hảu cũng đảy khảu như dọc ơi. Tứ nảy minh chú tiếp câu khân sam xích nả ha là xích sung. Tiếp câu khân sam pay au khét chết pay au chăn cảu pay cũng au chăn au chính. Minh chú ơi, cũng vả tiếp câu vàng á. Lông mưa đã qua tiếp câu kim câu ngân đã rồi. Binh mạ hồi mạ binh quân hồi lại, ôi mạ mạ cơ hại vòng thuông, hồi mạ mạ cơ sông vòng ba âu ơi. Thuông ơi.